ចាយើងត្រឡប់មកជួបគ្នានៅក្នុងវគ្គបន្តទៀតចានៅក្នុងកម្មវិធីផងនេះព័ត៌មានបាទព័ត៌មានជាបន្តពាក់ព័ន្ធទៅនឹងយុវជនបោះជំរុំដែលកំពុងតែប្រព្រឹត្តទៅតាំងពីថ្ងៃទី16ដល់ថ្ងៃទី13ហើយមានរាប់ពាន់អ្នកដែលចូលរួមនៅក្នុងនោះហើយយើងខ្ញុំបានផ្សាយព័ត៌មានជូនម្ដងហើយពេលនេះគឺសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនព័ត៌មានពួកគេកំពុងតែបោះជំរុំប៉ុន្តែបោះជំរុំហ្នឹងមិនមែនទៅព្រៃទេបាទនៅក្នុង សាលាតិចណូបាទកំពុងតែរៀបចំនៅក្នុងពិធីនៃការបើករឺក៏ការប្រព្រឹត្តទៅនៃការបោះជំរុំរបស់យុវជននោះគឺអាដាមស៊ីនបរ៉ាត់ដែលជារដ្ឋលេខាធិការក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាលោកបានជំរុញឲ្យយុវជនប្រើគេហៅថាពិធីបោះជំរុំជាអន្តរជាតិឆ្នាំ2014នេះគឺថា ទាញយកសក្តានុពលក្នុងភាពជាអ្នកដឹកនាំការរៀបចំជីវិតដើម្បីទទួលយកបទពិសោធន៍ពីយុវជនដទៃទៀតក្នុងការអភិវឌ្ឍខ្លួននិងចូលរួមចំណែកអភិវឌ្ឍសង្គមជាតិរបស់យើងថែមទៀតផងអាដាមស៊ីនបារ៉ាត់បានថ្លែងថាការបោះជំរុំអន្តរជាតិឆ្នាំ2014នេះគឺជាព្រឹត្តិការណ៍ដ៏មានសារៈសំខាន់មួយសម្រាប់យុវជនកម្ពុជាពីព្រោះថាប្រធានបទដែលបានដាក់ចេញនេះ គឺប្រធានបទហ្នឹងគឺថាយុវជននិងភាពជាអ្នកដឹកនាំបាទគេដាក់អញ្ចឹងណាគឺបានផ្ដល់ឱកាសដល់ការលើកកម្ពស់តួនាទីរបស់យុវជននៅក្នុងការងារសង្គមហើយក្នុងស្មារតីនេះគឺថាដើម្បីអភិវឌ្ឍភាពជាអ្នកដឹកនាំប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនោះដំបូងឡើយយុវជនត្រូវស្គាល់ខ្លួនឯងឲ្យបានច្បាស់ថាខ្លួនឯងនឹងជាអ្នកណាហើយមកពីណាហើយកំពុងតែធ្វើអ្វីហើយធ្វើដើម្បីអ្វីហើយចំណុចចាប់ផ្ដើមនេះភាព ជាអ្នកដឹកនាំនេះគឺថាតម្រូវឲ្យយុវជនគឺថាកបបីពិនិត្យនិងសិក្សាឲ្យបានស៊ីជម្រៅទៅលើទស្សនវិជ្ជាគ្រប់ជ្រុងជ្រោយរបស់សង្គមក៏ដូចជាការបង្កើននៅចំណេះដឹងចំណេះធ្វើនិងផ្ដល់ឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកនៅបទពិសោធន៍ល្អៗដែលជាត្រីវិស័យនាំយើងនឹងឆ្ពោះទៅរកភាពជោគជ័យដ៏ត្រចះត្រចង់នាពេលអនាគតហើយការសម្រេចចិត្តនិងការទទួលខុសត្រូវគឺជាមាគ៌ាដ៏សំខាន់មួយនៃភាពជាអ្នកដឹកនាំនៅក្នុងនោះគឺថា ត្រូវគិតថាតើការសម្រេចចិត្តដ៏ត្រឹមត្រូវនិងការទទួលខុសត្រូវលើភារកិច្ចនិងផ្ដល់នូវអត្ថប្រយោជន៍អ្វីខ្លះដល់យុវជនហើយកត្តានេះគឺវាទាមទារឲ្យយុវជននឹងស្គាល់ច្បាស់អំពីខ្លួនឯងហើយត្រូវចេះផ្លាស់ប្ដូរអេរិយាបទជីវិតជំនាញនៅក្នុងគោលដៅលើកកម្ពស់ប្រជាប្រិយភាពប្រសិទ្ធភាពការងារដែលឆ្លុះបញ្ចាំងតាមរយៈការកសាងអំពើល្អ ណាមានសច្ចភាពមានសច្ចធម៌មានមនសិការវិជ្ជាជីវៈនិងយុតិធធម៌នៅក្នុងការធ្វើសេចក្តីសម្រេចចិត្តនានាបាទអញ្ចឹងការបោះជំរំហ្នឹងគឺថាដូចជំនាញនៃទលំទលាយសម្បើមណាបើខ្ញុំបានចូលបានចេះដឹងពីយុវជនផ្សេងៗនៅទីទៀតជាពិសេសភាពជាអ្នកដឹកនាំហើយប្រព្រឹត្តទៅពីថ្ងៃទី16ដល់ថ្ងៃទី13ខែកុម្ភៈនេះបាទអរគុណអញ្ចឹងសូមអនុញ្ញាតបញ្ចប់តែត្រឹមហ្នឹងសិនហើយជូនកញ្ញាសិលាម្ដងបាទចាងាកចេញពីព័ត៌មានន
Anh dùng snow cũng đai. Anh dùng snow đai. Nên ngay là snow. Chà con à lấy chấm phu ở nhà thô khang khát ở đô miên cháy cử bàn áp phê rẻ phát ảnh đác đại công phung thẻ mặt bằng. Chà phát ảnh đác chùm nuôn pi rối chật phẩm bay cơ bá trở bàn áp phê rẻ. Chà trở bàn áp phê bà khát ở đô miên cháy ai dụ đông phò thà ví nâng mần trầy kèo ở vạt mươi chùm nuôn tiết dược tờ lên cho khăn nông băng phnau bà rán. Chà đầm bay áp phê rẻ ở chà vi ri phát. Chà đầm bay áp phê rẻ vi ri phát ní áo tư chà áo nơi công vốn khả nạp bạch chậm bón. Phát bộ phê này cũng bông tại bạc bóng và tư tại phật bụi. Khăn ông bị thi lên phát ẩn đa ca bì bộ lục thang ngày tịt đập cùng phê ai cho đông phò thờ vi bàn miền bộ phát thá. Cả lên phát ẩn đa cho tự khăn ông băng thò mà chịt. Đại phát băng phân nào đó thống thật nơi ta và thật nơi khăn mục phà là khét chứ chùm rộng mùi đông miền phò bạc tập hiệp chùm bộ phát ẩn đa tương ổn đi. Bộ nơi tin ní phát pháp nâng mà chạy chịt. Chỉ chả lên cũng bông rộng nơi giang phật phán krong ca ca bì giang tân răng bì phò mặt tập cảnh. ដល់ប្រជាពលរដ្ឋនៅចិត្តបឹងធម្មជាតិនេះរួមគ្នាការពារនិងថែរក្សាសត្វអណ្ដើកទាំងអស់នេះឲ្យបានគង់វង្សដើម្បីបង្កើនប្រភេទចាវ៉ារីសាត់ដែលកំពុងបាត់បង់ទៅបាត់បង់ទៅនេះឲ្យសម្បូរឡើងវិញឯចម្ដងបានចាក់ថាសត្វអណ្ដើកទាំង 274 ចំនួនក្រោយបានស្គាល់ពិសេសសម្រាប់តេទៀនភ្ញៀវទេសចរជាតិនិងអន្តរជាតិដែលមកអង្គុយលេងឬឈប់សម្រាកនេះចាបរិវេណបឹងនិងហ្វូនច្បាររបស់ខេត្តនេះចាកាន់តែច្រើនឡើងច្រើនឡើងឯចម្ដងបានអះអាងថាក្រុមចាក្រោយពីទិវាចាអ៊ំទូក
Thập bản rủi ro ai chủ đóng nâng chập đầm chà phăng phăng biên chờ mùi phẩm rạp chlông tư cần đạo bấng hai riêng trong đầm đầm chờ mùi chùm nôn tiết thưa chìa chùm rốt rồi bỏ phật pháp tôi thông ở rù nữ chà ni cứ chìa tì vì mùi đài kháng khai đó đó mình chê còn bán áp hiệu đạc là vinh chùm bố phật ẩn đạc chà hơi khuyên thà à lời ní bà tam đầm nâng đấng lục phật khác cứ đi dũng na mà nè chà chấm nhằm đạc chà dư tới cam tại ớt tư ớt tư khai kê rên thà bà phân chìa mình áp hiệu đạc viếp cứ khmer đại cát mà chấm non cày bê khác mình toàn khơi rụp riêng bật bạc cọt bỏ hòn đá hay bà phân chỉ khơi cứ phịa phà từ tiền ôu sao chấm lại chà là biết tha ô đôi mình đại khơi đá to khnề yên chăng thế này đá sập bạn niệm mất chà khơi từ cụm nu khơi từ rụp thon yên chăng tới ai đá bà phân bà dương mình thay được phá chà bạn ở côn chăng là đá cứ chia sạch bể hay bà dương chui đồ đá rồi coi nhầm đá có chặt tục thay dương bạch hang đang chấm bắp dây pì cả phía rẽ sạch bể rồi coi khai chấm bắp prey chư vừa còn không chụp bắp prey chư có cái miếng chay em pì cà rốt bún sạt prey cà luộc đồ sạt prey đài ăn sạt cốc tùng từ lá cá đó lấy thêm cho rương chụp bắp của bảo vùng một chỗ mình rương chụp bắp lấy cho rương chụp bắp và chụp bắp đấy khi nhôm vị vọt rương cà pì mà sờ mánh son để sạt thân nặng ăn trả chiết đầm bay xoay rộp sạt từ tua ban thay được chút thì thoa nơi đầm bòn là gì đã miên nẹt chụp đêm nay chụp bắp chụp xe cứ mê từ ví một pì cái phim sớm mấy cứ bàn bình chọn thì hỏi hỏi khi nông về bình chọn nó cứ bàn rồi khơi nơi bọt phía sau pi bình đào và thêm xem xét hỏi bình dương tam đầm bồn hấn đại chi bình hiền cái nạn miền núi này bình chi này chạy campuchia lục bàn bằng hai tha cả rồi khơi nhầm pi cả cho rùm chấm này pi bình đào và thêm liên liên tiếng đọc pi nữa thì bàn rồi khơi tha cái bình đào và thêm xem xét cái miền clinic chấm núi này chập chập lạt sáng lên hai trăm mobile legal clinic nhé mình pet đấy lưu được clinic nhưng cho làm tập pet anh ấy cứ thay clinic chật lát để hôm nay cặp đo xì vào lấy cho bắp đo bị chia bọt chìm sẽ cứ nhẹ đã nghi đồng cứu nứng bị chia bọt cây cro không biết lôi chui mệt vì chẳng hạn hay clinic hay thay chật lát đấy để ai đo xì vào cắm chun đo bị chia chun để tam chun ở bắt xem và cả này chạm bạch đôi giờ cả này lương chơi tiền chơi đàm ôn rồi đo thì chun ở bọt nó clinic bậc kia chẳng dương miền làm tiếp như bậc cả này mà ai muốn chết cứ tha bập bòn lên trên nick, xong tôi bập bòn ở trên trái, xem ra đo sự vật cảm cái miếng bập bòn ở trên trái bao kí, xem ra đo sự vật cảm phải chấm bắp nâng tầm bằng, ủ từ hó đấy, ủ từ hó tha bập bòn tu đủ sáp, bập bòn internet, bập bòn chat, anh chẳng gì đó mới nữa, để về class cứ tha cái thời cáp liêm liêm này chấm bắp cái ai tu đủ sáp tới cái ai internet email tới cái ai chat suy nuông mấy bạn giống đó, bạn đang cứ tha cái bậc cao chân hay mối tiết cứ thay cái miền về chi than chủng nuôi này chấm bắp để tới bạn đo là như thế sao mà tiết đó ấy rót thà bị bá hỏi tổ tu cái thà nơi cao bờ thắm pi rót thà bị bá thà bị cá mùi chủng nuôi sẽ đẹp được mà cả những cái miền về chi than này chấm bắp ok chủng nuôi này chấm bắp ok hay mà chỉ nói chuyện nó cứ ra cá cầm nót nó không nong crom sẽ để thua bom mì thì ví ông pi cá đo sẽ vào cam chấm bắp đòi ất vô cầm rầy và cái cầm nót chân bồng hay trong cái đó thì mà chỉ bám cứ chủng nuôi ở miền cả đo sải bị viết cái của con tổ lạc cá chỉ đam nên sau khi dương miền bắc cao đấy thà dương đo sải bị viết cái của con tổ lạc cá đầm bay cắt mình thôi sầm nồng rương hồi như tổ lạc cá chờ anh phải bị cô chương lực ní hay tục ở sầm nồng rương nó bị chu pê dương dương miền dương miền nè và nè cái đo sải cái của con tổ lạc cá nó bị mình chơi thật cục rương đi chứ rương rót vào bên ní chìm xe hay rương promo toàn cặp bách cặp bọc tịch tuôi ủ thọ thà thở song chỉ prai chẳng hạn cái ai sầm nồng bàn hay cầm chỉ dương bàn bằng cái hai trăm mình đul dứt thì thoa nơi tam sọc tam còng mùi chùm nuôi này phần thảm toàn bàn trán như xã ca chùm mùi nâng ông ca ông đã chìm dành xét này kịp rồi chùm nuôi và chùm pu hơ Campuchia dương với nhà đồng bồn hôn và thiên nạp mê vì Campuchia lục bản lực là ứng thá Campuchia dưới nơi khoa thạ vị cá khoa thôn thiên dẫn nơi thời ca được cả thạ vị cá đang thôn thiên hay những cách xã bật tập bật ca lo vì xã bàn chỉ sẽ cứ khoác bọt vì sao được không ca hiệp trong phan ca dụng xa những dân ca ăn ở vật cả mà phiếp chùm rôn ao ấy miên sức tự bàn những dân thỏa đi anh bạn chân cứ thay dương khoác khát hay dương vùng tay đồng ca chưa bình đảm đã và tỏ ra tiền chẳng hết bằng chỉ khai cái đạo vì cảm giác cứ thay chế thay hiệp trong cam vị trí bất ca on ra chết đồng bây giờ tu được bọt vì sao thì kế hay những kiêm cô rô thạ với ca chùm nuôi mất là mày thua cam chìm sành xế nè và ở cố này chân chun được cái nhà sư là và tỏ cho hai chùm này dương nghệ từ kháng khai ở tăng trai nhà nó vẫn cứ ba riệp trong áp hì vọt hay thay ra chân nào phẩm bọn được nông khai tầng mùl cha môn tí phá thể là nạ cá nâng được chân chun được khai ở tăng trai thạp bần nà bà bọn lưu thơ mây nơi ta mà đòi phơi kháng cạch phá nằm bây rùm đó tất cổ phó đài chia bà phụ mê rốt chánh bì tì cổng
lục phó cầm nát protein một tí pha thê rà nạ ca nâng đực chân chùn khai ba đực nôm krom ca nghỉ chùm niên phật tháp bà nà bà bòn lũ ta bàn đòi plơ chiết kháng lớp pha phân trành chả đại thất nữ phung thơ mò lát phân cắt krong phân trành đầm bây bằng hô tất cổ phọ chênh krai krong bà giáo ích vừa ao tì krong miên phật phòn nập hiệp lò lùa bình chạy tha bà bòn lũ đai cầm bông tài phang phang ní cư miên bà bà anh chiêng bà rì rơi mẹt đòi chùm nai thạ là o năng thiên nhiên đó con đập hiệp play ở nước phong cha hai lục ba mình tham tiệt tha ở lời ní cha con ở vô bài rồi bóc cờ phuông cờ đôi chia mình tì đá ở lời cha tại ở bà đây tha thưa play đại miên bà pon lưu hay bà khmien bà pon lưu tê cứ play năng mình ai thiên nhiên con đập hiệp bàn tê pro ấy cái tha play cứ cha hai tha chia phật tử năng tập chả bác mấy bà bọn lưu tế phần để thua hai nâng cứ chạp on trái từ vinh tức vì mọt đọc bị lưu khôi kết tí từ chả chẳng hãy rô ca ra chân ơ phật tháp bà nà phẩm ơ cái thang ra chân nà phẩm bọn đại dương phẩm tư nâng cứ đọc bọn liên nô án cứ bột tăng bà bọn lưu đáy bà bọn lưu chung vinh pha tình ơ ở lời này cứ miên phần pram kỳ lô chả bà bọn lưu đọc kỳ lô đại chì nơi phong khang phần tè mà đòn bà đi thang cùng ruộng phơi phới cứ phong tang cùng ruộng đã lù đài chà hay lục bôn thông ở dụ ha phật pram chín năm nơi phong phái po phần gạt trung po ro phật cam áp hiệp anh vợ ni bị pru tha vì hot chà bị pru tha vì ai chà hot po ban lo tim muối cứ ai lục bằng bát tập oi phơi oi thì còn năng phản chà cứ tha chấm này ai lục pho cầm nát chia protein mình ti pha thiên nạ ca ở chun khai với cơ bản mình tham tiệt tha propon lưu bằng hồ tận ní rong năng bằng chấp ca phang phong nơi môn khai chà bộ phá chân nằm đi từ tam phan cá hai chân nằm phía bọn đọc bồn đi đáy một tí áp hiệp vọt bằng to bà bọn lưu nơi tam phơi chuyện lệ đập bốn nông krong chà bà vách bốn rồi mát đầy miền một cắt mùi mát bằng to từ tiệt bà ở con mạnh mạnh lục bình thiên mình tí lục bàn phải chạy tha tất cứ chi sạch trấu đừng phơi nên đây tha cả nay dần thua phơi háo tất vì mau chun vì mau lịch vì mau đọt là năng tới du vì tên trực hồi phơi bình còn tái tất có chia gọi là thiết mũi sẩm hẹp thua phơi ôi mòm này bỏ tất liên xì mòn mày cợt nè tí mũi tiết sẩm khăn bỏ ọt miên tất dưới mình ai phải khai đây để ngóp đây để sói ở từ chuyện đây rúa đây miên côn được phết để bay thua phơi bàn đi những xã là bong chi pi côn spin chùa và từ cợt nơi càng chùa đáy bong ôn đường khơi khi chạm tật châu từ con ông bà lai kháng chuyên là mày chạm đây và thái mắt của vua ta phải chạy cái tí hả đây nâng bị ngọp đây ngọp đây thật đây nâng sói bị ọt khám châu kia đi vì hàm chẳng thơ cả nai dừng thơ lời tớ ạc lời nâng sót nâng bì nà mùi chẳng khi chạm tật châu ở đây nâng ruột lăng quỳnh nè vì mình khai đã chỉ vượt lăng quỳnh á nâng có chịu chạy cái tí phần tay bằng phần bà tật chả đang tới gọi thuê lời nâng khôi đây nhầm cái lại nam mui khơi thắt đây đang bị khối kỳ thư plus thì đây đang bị soi đây đang bị ham đây đang bị ọt cái ta khám nơi bây là dương thứ chứ cái chặt tập trồ nắng từ mưa phải liếp kiên khang mới cái chặt tập trồ lùng pin cho nó cùng với chặt tập thể chơi bảo quân ở đây thêm sông chùn bỏ được miền mũi tiết bẹ phồn từ đường pa nhà hà cá nghi miền đây đang nơi cửa xuông cá nghi mà đông đam chỉ vẽ cứ bàn bật bật chọt hói cứ soạn được bàn bầu sầu cá nghi cho năm pìpon đọc bấy đầm bay nước thì đã cho năm pìpon đọc buôn tới tiệt vấn đề cả bật nút cứ ai đầm ruột mình thấy cứ đầm ít sầm hết lúc bàn bật chẹt cá pìm sầm mình mà đông tiết tha cá đầm láng prạ chun luôn chun đọc bong pon cam co cam cà ni chấm luôn mà rồi đồ lá không mực khai cứ nơi tại chập đá bạn ruột chập pì khai cùng hẹn đi to tới mục nó to từ mục cứ chập đà chẳng biết đây ta khai cùng phép bom ôn cam co cam cà ni cục của phê đừng ăn nó đôi chỉ bảy chữ để có ai sử dụng phê ấy chẳng vì gì nào hoán nó cứ chập ba cái mới ngày đại khai ngày mãn ngày phê bảy vậy ngày ba bàn mà rồi dạng tách nếu sử dụng à bù lực than tìm phớt á tìm phớt đây sử dụng nè đại chờ nhưng nắng có chờ ta bây giờ chờ nó phải đo trong khắc khẩu ban này hay đó ban phải chẹt ha ca ăn vật mà rồi đô la chắp bị khai cùng phẹn đi tới mình mới miền đây thả bật ca cho trá bật ca prai pru prai chân nuôi và to thì cứ nữ tại bần to đầm nà cá đầm bay sắc xá sau chiếu cầm pi prai chân nuôi là bạ bạ má đại ri đo thả bát ban bạc cái nạ cầm cá muôi ruồi cho hao cầm bông để thui cái càng như đi bạn ai chấn cứ thả
đâm bà chạy tha ca cho cha đâm lại bà chân nút cứ tha cả xuống có đôi chì ri ra tha bà bán nâng khách khâm bằng bài bằng to dân là ca này ca sạc xa sạc chiếu nâng xoay rộng một số bài bằng thay một tiết bằng tay chồng phu bà chân nút bà ra má cứ tha rẻ xa mà rồi đồ lá nơi đỏ đá mình miên ca bà lạc đố rồi hốt đỏ phía đá khang cả xuống hàng ri ra tha bà bán rộng khơi nơi đồng nọ xài thamay nâng miên ca bà rộng riêng thamay chùm mùi nâng phía ký bẹp bòn tư miên ca bà cả lạc thamay chứ mình tỏ phía ký bẹp bòn miên này thà ri ra tha bà bán khang sở mà cùng rộng chạc cạc đế hơi ai nâng khang hạ chíp đầm nang ca mà cò nâng nông bà thế ca mà chỉ riêng bạn chào con à lấy dùng bắt đầu cho từ bọn đồng miền chỉ bắt đầu tiết cứ đi ra tháp phía bắc bàn phòng rừng sầm mặt tập phim một trai cối nằm ra tập co prom đá nơi khai phim riệp à phía bắc khai phim riệp chào cứ phna ao một trai cối đại từ pro long cho cho gặp khăn nhẹ nghi cối nằm ra tập co prom đá nằm chạm khai phim riệp nằm khai pravehi chấm nún farm phẩm nhẹ trai bồng pin ca nghiêm nằm anh vợ tu nết tiệt bọc luôn làm trầm trễ bọc đào nhiều ron tập phim đầm la phim nằm pro phật tập phim khi nông bị thi bao vẹt bắt đầu mà đá chạy cái tay coi nông rốt co bật thầm chấm non thì đập rầm pí đào một trai coi đại từ prolong cho cho gặp khăn nhẹ nghi coi nông rốt co prom đá nằm chạm khai phim riệp nằm khai pravehi chấm nún farm phẩm nhẹ nằm bật ngay thì đập môi khai công phe ai cho đâm khâm bốn phong áp hiệp bàl khát phim riêng ban chùm rớt nhà mặt trời coi đại tư bà lòng cho hợp tình ốc nơi bê đại chính tứ cứ bấm pin ca nghỉa chạy phát đầy nút trời ăn vô tu nế tí rồi bọc luôn ở bàn trầm trời phá rộp ta vì chi vẹt miền đầm lạp hiệp nâng bật phật tập hiệp của đôi chì ca pháp đô ở rìa bọt ca nghỉa vì nẹ cực rộng tư chì nẹ bói phá vã đo phá phật ca cực rộng bà môi chùm nấu bốn à cỏ chả nâng cầm rái cơi phim phế tam bọt bình nhát chậm bập trời chế ông kết phá triều trong ca bằng kráp bọt lửa mưu tùm nình kịch bốn ca bọt đo phá vã căm bà gọp đại quân lập hiệp đó thủ rẻ chôn bẹ bón tư tam bọt bình nhát chậm bập cổ đôi chế cầm rớt ăn ở lòng chả ăn ở lòng lập hiệp chả bị phê chế viên ca bật ông bơ bộc rồi lui đại chi ông bơ khỏi cho bạn tam rồi bay ca rồi bao lô ở phong cha phong đà rá rồi thiên đây tỷ pha kha coi nâng rồi tự co khát phim riêng ban này đăng tháng sự khả cam đại trời từ tua cha ban ca bản đồ bản đá nông vẹn bị chạy cái tê coi nâng rồi tự co và thăm chùm non tị đập rầm pì nơi tu tiên bờ tê nâng phật cư pram rồi nè hãy nâng lúc khát phim riêng nâng khát bảy về hia chùm non phàm phật nè miên phơi bờ bay nè cha cha vẽ bản đồ bản đá bị chạy cái tê coi nâng rồi tự co nấy nâng đầm nà ca rồi dạ pì bay khải cần cha pì thằng ngày tị đập muối khải cầm phe ni to tứ cha đại bắt đầu chia phòng khán từ lừa bật bình nhạt riệp chấm ông ca cối chà crom phật là thọ chia một trời cõi năng rốt có ta ráng pon cõi bấm pon bạch chạy cái tê vô thía pratipavat chà bằng thêm chấm niên pẹ cần đa pradap avot chà đai chia một trời nó có ba vô tê thọ và ở con tu ra kinh chỉ ti group rập an bên này chúng trong sớm ăn nhạt sầm ra bị phát sinh mình đặc biệt chú ập tu sắp từ cái này nghi rica pon miền tam bản đặc khai cả tam miền riêng ở vây cả làng người tam khai ni mùi sớm ăn nhạt sầm ra tam bị phát đi bạn.